Nagyaman tayo unay kani Apo Diyos. Blessing tayo nga kada kami nga umili ditoy Nueva Era nang ron giti parishioners ditoy nagkapat nga barangay. Ugis barangubong pagkaramanan ti barangays Kamanga ken Madupaya City Badok. Medyo nga manamnama nga umay ti representative ni Apo Santo Papa. Kaputa kinalikaguman na nga umay blessing karkarigatan ni amin nga kakailyan nga kanya iti may lepas na inayunan barbareng laeng no manayunan kan may lepas tayo sakbay ti pinagselebrar tayo iti Cristo rito no November. It's an honor on a part dakkel nga dayaw ken pagyamanan no adanto kumaisunan no talagan ton nga may lepas tayo deti simbaan ti mission station ti Barangay Ugis. Ket karkaralag tayo, nagdadawat tayo ti adu nga salunat ken parabor ni Apo Dios sa sapay ta mailepas ken ma-blessingan to met lang nga gusto. Ito no, before siguro a month before the Cristo Rey. Dalaeng may isang pakasiknan mi detoy nagbedngan ti Barangay Liliputen. Nakita tayo di kiti daddo mga parishioners nga nagaputi na dumado mga parishes ket nailit di JNT balbalay ti Lilibuten. Naidanon tayo matket din kani Apo Gobernador detoy ta provincial road ngamin detoy at dalaeng mga 500 to 600 meters detoy nohang ngamin nga may lepas na ilit Apo ta makahamarigatan nga sumrag na kiti bus. So di may isang concern me. Anyway, any other concerns palubos nga po Diyos hopefully may lepas met amin. Di laeng nga parte. Sir, maragsakan ni Apo Bispo tatay ta kunana nga ambisyon na lang ilingem kadagita gondaway sir ket danda ni malpas dato yun sir. Ken nagyaman iti bangyo kini Vice Mayor. When nabayagan dito nga kayat ni Apo Bispo. Even before nga rugyan tayo nga garawen dete pinaka ipatakder ti may isang simbaan tayo di sentro, di ili, deti kumatikayat na ngayon na idi ni Apo Bispo. Kas pumarokya iti St. Gabriel, kinalika gumamingaw mulo na pelang kumadya ili, sakbay nga ditoy. Then after nga nailepas mi, after the pandemic, DJ St. Gabriel Church tayo, nga napabaro, ket nagkaroon kami iti meeting, dialogue with the bishop, together with the of course, he has given the authority, kanita authority, so nga magipagsalita kada tayo, kasta akmay tinikandak mat authority. So, iji party lote, iji St. Gabriel, kalikaw gumi ngamin nga rapap, nga lumawa, iji public plaza mi. So nga, tapno diretsun to na yung gana di simbaan. So, nagdidob exchange kami, kaya iti lote, iti munisipyo, kaya sinapo Diyos, di 2022 na pirmaan dito of exchange. Then this last year no jaga griro last year inalgimin dito simbaan tayo iniinot halos naka 60% meten sapay ta drama mi pa ngamin dito kumbento tapno adapayan pagyanan ti bisbisita ken ni Apo chaplain tayo ipadi tayo ditoy ken bisita na so nga mamaminsanan ti pinakaipastek natin sa apay ta may lupas mi.